Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele sztuki i poezji. Nie ma dla plastyka piękniejszej okazji do spotkania niż wydanie książki, do której miał zaszczyt przekazać swoje grafiki i ilustracje. Tym bardziej, kiedy wydanie ma miejsce w tak zaszczytnym miejscu jak Barcelona, tym bardziej, kiedy autorką tekstów jest tak wspaniała osoba i twórca jak Roser Pinto. A z powstaniem prac wiąże się inspirująca historia fuzji literatury oraz plastyki, którą daje coroczny konkurs Hommage à Trois organizowany przez AIDA. Zacznę od tego, iż dzięki Roser oraz Joan Luisowi zaczął się mój kontakt z językiem katalońskim, nie licząc spotkania jako turysta na Costa Brava czy Costa del Maresme. Zeszłoroczny konkurs Hommage à Trois w La Rapita pozwolił na zapoznanie się z twórczością wyśmienitego poety Joan Salvat Papasseit, awangardowego twórcy rodem z Barcelony. Dzięki konieczności samodzielnego przekładania jego wierszy udało mi się poznać jego poezję i, co tu ukrywać, zafascynować się nią. Jak się okazało, powstałe na jego cześć grafiki stały się również adekwatnymi ilustracjami do poezji Roser Pinto. Nie nastąpiłoby to, mówię o naszym artystycznym spotkaniu, które nie doszłoby do skutku, gdyby nie coroczne święto grafiki i literatury, jakim jest dla autorów z całego świata Hommage à Trois. Ten konkurs stanowi dla artystów doskonały pretekst, aby zaczerpnąć literackich inspiracji, pochylić się nad transpozycją słowa w obraz i ze wzajemnym szacunkiem i życzliwością rywalizować o głosy jurorów. Jestem przekonany, że dzięki konkursowi świat otwiera się na AIDA, na Katalonię i katalońską kulturę, jak i vice versa. AIDA otwiera się na świat. Jestem bardzo wdzięczny, że dzięki AIDA dane mi było dzisiaj cieszyć się wraz z Państwem z wydania pierwszego tomiku poezji wsygnowanej przez Stowarzyszenie Serii. Mam nieskromną nadzieję, że ilustracje dadzą Państwu choć odrobinę tej przyjemności, którą dają teksty zawarte w tomiku Aforar la Pedra Blanca, że wzbogacą odbiór poezji i pozwolą głębiej wejść w jej sedno. Wbrew temu, co napisała autorka w tytułowym wierszu Biały kamień, że sztuka jest do kontemplowania, a nie używania, le arte es contempla no s'usa, mam wiarę, że warto używać tomiku wierszy, który trafi do Państwa rąk. Mówię to jako autor ilustracji, ale również jako poeta. Warto używać poezji, żyć z nią i nią. Warto widzieć w niej piękno języka ojczystego, ale i uniwersalność poetyckiego przekazu. Szanowni Państwo, bardzo mi żal, że z przyczyn niezależnych nie mogę tu być z Wami i cieszyć się publikacją. Liczę, że niebawem uda się to naprawić i ponownie odwiedzić przepiękną Barcelonę i Katalonię. Tak więc do zobaczenia.